과연 여러분 한 명이 가문을 살릴 수 있습니까? Est-ce que vous pensez que vous pouvez sauver une personne? 우리는 그렇게 알고 있는데 실제 어떻게 해야 됩니까? Alors on croit que c'est possible, mais comment on peut le faire? 또 우리 장로님 한 분이 한 지역을 살릴 수 있냐 그런 거죠. Est-ce qu'il y a vraiment un ancien qui peut sauver toute une région? 오늘 여러분이 그 답을 얻어 가셔야 됩니다. Aujourd'hui, vous devez trouver la réponse à cela avant de partir. 번제는 이미 지난 주간에 우리 La 나왔어요. semaine dernière, nous avons parlé de l'Holocauste. 번제의 규례가 있습니다. Mais il y a une loi pour cet 규례는 Holocauste. 뭡니까? 어떻게 해야 된다는 원칙을 얘기합니다. Ça parle des principes de comment faire quelque chose. 이 규례와 성전입니다. C'est la loi pour l'Holocauste et pour le temple. 실제적으로 또 다른 중요한 게 들어 있습니다. Et il y a des choses importantes cachées dedans. 규례가 도대체 뭡니까? Que pensez-vous de ces lois? 그것부터 Alors, 얘기해요. parlons-en en premier. 어떤 규례를 줬습니까? Quel genre d'instruction Dieu a donné? 자, 간단하게 말하면 De façon simple, 불 끄지 말라는 겁니다. il ne faut pas que le feu puisse 그게 규례예요. s'éteindre. C'était la loi. 불 끄지 마라 말은 Dans 24예요. Lévitique 6, 1 à 6, 저는 솔직히요. 그 옛날에 기도하면 응답이 된다 이 말이 체험이 안 되더라고요. alors dans le passé, pour être honnête, je ne comprenais pas, ne comprenais pas 저는 그게 체험이 안 되더라고요. et n'avais pas expérimenté d'avoir reçu des réponses à la prière. 뭐 기도를 어떻게 응답이 오는지 이런 부분 설교를 들어서 알겠는데 실제로 그게 안 돼요. J'ai compris le concept par les messages qui étaient donnés, mais je n'ai jamais expérimenté ça moi-même. 어느 날 제가요 성경을 보면서 또 내 삶이 그렇다. Mais un jour, j'ai regardé dans la Bible et également dans ma propre vie qu'il y a une réalisation. 그 렘넌트 7명을 보면서 깨달았어요. J'ai réalisé en regardant la vie des 7 remnants. 렘넌트 7명이 보면서 우리가 잘 아는 요셉 보세요. Par exemple, Joseph, que nous connaissons très bien. 요셉이 어떤 행복이 있었냐면요. 어디에 가든지 이거 하는 행복이 있어요. Et quel genre de bonheur Joseph possédait? Alors, peu importe où il allait, il avait cette bénédiction de 24 heures. 그래서 심지어는 이제 감옥에서 가는데도 요셉은 그렇게 힘 빠지지 Alors, 않았어요. même s'il était envoyé en prison, il n'a pas perdu de vue son 힘든 건 bonheur. 사실이지만은 그래도 그걸 굉장한 걸 벌써 알고 있었잖아요. Bien sûr, c'était difficile pour lui, mais il n'a pas perdu de quelque chose de vraiment 그리고 important. 이제 제일 중요한 거는 그 다윗 같은 인물을 보면서 똑같은 공통점이 나오잖아요. On voit la même chose pour des personnes comme David. 24를 기도했다는 말은 꼭 24시간 기도만 했다 이런 말이 아니잖아요. 굉장한 게 들어있어요. 24 heures, ça ne veut pas dire nécessairement prier pendant 24 heures, mais ça contient quelque chose d'important. 대표적인 인물로 다니엘 보니까요. 이렇게 돼요. Notre personne représentative est Daniel. 다니엘이 이제 그 사자굴에 들어갈 때 왕이 그렇게 얘기했잖아요. Lorsque Daniel est entré dans la cage au lion, il y a le roi qui a dit 네가 항상 섬기는 그 하나님이 너를 건지실 것이다 이랬어요. que l'Éternel, que tu sers tous les jours, 그냥 그 sauve. 네가 믿는 하나님이 너를 건지시지 않겠냐 이렇게 얘기해야 되는데 네가 항상 섬기는 그 하나님이 너를 건지실 것이다. il n'a pas juste dit que Dieu que tu loues de façon occasionnelle, mais je sais que Dieu va te sauver, ce Dieu que tu loues tous les jours, ce 다음 Dieu 날 très haut. 새벽에 가서는 똑같이 얘기했잖아요. 지극히 높으신 하나님의 종 다니엘아, 네가 항상 섬기는 그 하나님이 너를 건지시느냐고 물었어요. Alors si le matin suivant, il a dit Dieu très haut que tu sers tous les jours, a-t-il pu? 이 말이 무슨 그 말이고 소리. 하니까 왕이 다니엘을 데리고 일을 하니까 보잖아요. 이 사람이 늘 하나님께 기도하고 이런 걸 보았단 말이죠. Alors qu'est-ce que ça veut dire? C'est lorsque le roi travaillait avec Daniel tous les jours, il a pu voir qu'il priait à Dieu tous les jours, 심지어는 en tout temps. 보디발이 다니엘 요셉 보고 그랬잖아요. 이 하나님이 너와 함께 하시구나 이랬잖아요. Même Potiphar a pu reconnaître que Joseph, Dieu 그래서 était avec lui en tout temps. 바울 같은 인물이 보면은 에베소 6장 18절에
무시로 성령 안에서 기도하고. Pour Paul également, Éphésiens 6, 18, prier en tout temps 이게 힘든 게 아니고 얼마나 행복한 et 시간이잖아요. en toute saison. Donc c'est pas une chose difficile. 이게 C'est un temps 굉장한 de 능력의 bonheur, 시간이에요. c'est un temps de puissance. 그렇게 저는 이걸 보면서 아 그렇다. 기도 제목이 필요 없고요. Et j'ai réalisé, c'est pas qu'on a besoin de beaucoup de sujets de prière, 기도 제목이 만들어지는 거예요. mais les sujets de prière qui sont formés pendant 나는 ce temps. 옛날에 막 기도 제목 만들어 기도하고 그랬다니까요. 그게 하나님 주시는 거예요. Alors je faisais mes propres sujets de prière, et j'utilisais ça pour prier, mais maintenant c'est sujets de prière qui se forment. 그 속에서 정확하게 언제 응답이 온다, 무슨 응답이 온다, 그것도 중요하지 않아요. Comment les réponses viennent, quand est-ce qu'elles viennent, ça c'est pas très important, mais le sujet de prière qui se forme en temps de prière. 그래서 여기서 여러 가지 답이 Et j'ai 나오더라니까. pu trouver tellement de réponses dans ça. 여기서 with 함께. Qu'est-ce que j'ai trouvé? Cette bénédiction d'être avec Dieu, 여기서요. la 임마누엘. bénédiction d'Emmanuel, 여기서 뭐지 원내서 다 나오는 게. et également la bénédiction de l'unité. 그렇죠. 이 말을 지금요 하나님이 지금 하시는 Et je 거예요. crois que Dieu nous donne cette parole pour cela. 왜 Pourquoi? 그렇습니까? 모든 사람은 흑암 가운데 Parce que 빠져요. toutes les personnes sont perdues dans les ténèbres. C'est un fait. 더 문제는 Et encore plus problématique, 그때 당시에 교회가 흑암 가운데 빠져요. l'Église qui a perdu de vue tout cela est partie dans 그러니까 les 뭐가 ténèbres. 문제됩니까? Et alors, qu'est-ce qui devient un problème? 후대들이 Le problème vient à la 이게 postérité, 노예가 되고 흑암 가운데 빠져버려. qui sont tombés comme dans les ténèbres. 무슨 말인지 esclave. 알겠습니까? 그래서 여러분들이 볼 때는 그냥 보이지만 우리 지금 나이 많은 근사님들 앞에 계시잖아요. Nous voyons ces femmes 이분들이 plus âgées. 그 우리 젊은 사람보다 훨씬 기도 diaconesse. 많이 해요. 그렇죠. Je sais qu'elles prient beaucoup 그리고 plus que la 영적인 걸 nouvelle 아는 génération. 사람은요. 이분들이 어마어마하게 중요합니다. Les gens qui comprennent la réalité spirituelle sont vraiment importants. 왜냐하면 영적인 상태에 따라 오는 응답이기에 그냥 응답보다 더 중요하다니까요. Alors les réponses qui viennent selon votre état spirituel sont vraiment plus importantes que 다시 toute 얘기하자면요. autre 여러분 réponse. 어떤 응답이 왔다 안 왔다 그게 중요한 게 아니에요. Je veux le redire, peu importe les réponses, 왜냐면 mais 응답이 올 때 좋게도 que vous 오고 recevez. 안 좋게도 오는데 내가 판단하기는 힘든 거요. lorsque les réponses viennent, parfois c'est positif, parfois ce n'est pas le cas. Mais 내가 지금 comment je 어떤 sais que c'est 상태에 correct? 있냐가 중요한 겁니다. Ce qui est plus important, c'est dans quel genre d'état suis-je? 그러니까 이 24라는 그 말을 말하는 거예요. Alors c'est 24 heures, c'est ça la 이거 signification. 어떤 상태에 있냐가 이 말이지. 만약 24시간 밥도 안 먹고 잠도 안 자고 눈 뜨고 기도만 하겠다 이 말이 아니잖아요. 24 heures, ça ne veut pas dire qu'on mange plus et puis on dort 그래서 plus et puis on fait rien d'autre que 기도하는 prier. 우리 지금 권사님들이나 장로님들의 나이 든 이런 분들이요 굉장히 중요합니다. Et c'est pour ça que les diaconesses, vraiment, je crois 물론 qu'ils sont 이게 très importants. 이 능력 있고 이런 사람들 많이 있지만은요 다른 얘기입니다. Oui, c'est vrai, on a des personnes qui ont beaucoup de capacités 그래서 dans 우리 l'église, mais je 교회는 parle d'autre 시작할 chose. 때부터 아무 힘 없지만은 권사님들이 모여서 매일 기도했어요. Lorsque notre église a commencé, on avait 그리고 des 그게 아무것도 diaconesses 아니처럼 qui a 보이죠. de l'âge. 우리 교회가 복음 전하는 prier 교회가 맞다면 그거는 tout le temps. 간단한 얘기가 아닙니다. Si notre église doit faire le mouvement évangélique, ce n'est pas une 앞으로 petite 어떤 chose. 응답이 오는가 보세요. Regardons quel genre de 여러분 réponse 이게 vient. 되는 사람은 벌써 다릅니다. Les gens qui sont ceux-là qui se mettent en place, pour eux, ils sont vraiment différents. Leurs paroles sont différentes. 완전히 요셉의 형하고 요셉하고는 말이 달랐어요. Alors, les paroles de Joseph étaient vraiment différentes de celles de 왜 ses 말이 frères. 다르니까 보는 게 다르다니까요. Pourquoi c'est le cas? Parce que 그럴 수밖에 l'évangile 없어요. qu'il avait, 여러분이 c'était 몸이 différent, il n'y avait pas 아파보세요. d'autre choix. 보는 게 Par 달라진다니까요. exemple, si vous êtes malade, vous allez voir les choses de façon différente. 보는 게 달라져. Si vous avez mal au ventre, 여러분 한 3일 vous allez voir 굶으면 des choses différentes. 라면 보는 눈이 달라져. Peut-être que vous avez jeûné pendant 그렇잖아요. 3 jours. 이게 딱 되면 이게 벌써 이 다윗하고 사울왕하고는 Même la façon dont vous percevez les nouilles, par exemple, ce sera différent. 누가 더 만나기 David a vu 전에 des choses, ses 달랐어요. perspectives étaient différentes de celles du roi Saoul. 여러분의 그게 굉장히 중요합니다. Vous devez savoir à quel point c'est important. 모든 사람은 아무리 훌륭해도 흑암 가운데 빠져 있는데 교회까지 그래 돼 버리니까
이 지금 후대들이 노예가 되는 거예요. Toutes les personnes sont perdues dans les ténèbres, mais maintenant l'Église également tombe dans cela 자, et propage cela à la prochaine génération. 어떤 성전을 지어야 되겠냐? Quel genre de temple devons-nous construire? Il y a trois choses. 오늘 본문에 보면은 9절, 12절, 13절에 나왔습니다. Dans le passage d'aujourd'hui, dans Lévitique 6, nous voyons au verset 9, 번제의 단에 불이 꺼지지 않도록 해라. alors il dit le feu de l'autel ne 이 s'éteindra jamais. 번제의 단에 불이 꺼지지 않도록 하라고 3번이나 말씀하셨어요. En trois fois, il dit le feu de l'autel doit continuer à brûler. 오늘 짧게 읽었는데 3번이나 9절, 12절, 13절. C'est un passage certain et ça vient trois fois, versets 9, 12, 13. 출애굽기 29장 38절에 46절은 지난번에 본 거죠. 이게 뭐라고 Donc dans la version 되냐니까 française, c'est sous le verset 6, 매일 번제를 드리라. verset 자, 이 5. 말이 무슨 말입니까? 굉장한 말입니다. 처음에 복음 주지 않았습니까? 여자의 후손이 뱀의 머리를 상하게 할 것이다. Alors la première fois que l'évangile a été donné, Genèse 3:15, la postérité de la 이 femme va écraser la tête du 능력을 serpent. 항상 누리라. Et c'est tous les jours se réjouir de ça. 뱀의 머리는 뭘 말하죠? Qu'est-ce que ça veut dire, la tête du serpent? 사단의 권세를 Ça 말하죠. parle de la puissance de Satan. 사단은 뭐하죠? Et qu'est-ce que Satan fait? 특징이 Quelle est sa 뭐죠? caractéristique spéciale? 24하고 있습니다. Il fait 24 heures. 그렇죠? 사단이 24하고 있다니까요. Il y a 24 heures qui se 여러분이 mettent en 만약 place pour 오늘 lui. 이 언약 잡았다. 모든 것 이기게 될 겁니다. Si vous saisissez l'alliance aujourd'hui, vous allez tout surmonter. 여러분이 만약에 이 언약을 잡아버리면 기도 제목도 필요 없고 응답도 필요 없고 Si vous saisissez cette alliance, vous n'avez pas besoin de sujets de prière spéciaux, même de réponses, parce que les 하나님 réponses vont 정확한 venir 시간이 올 거예요. dans le calendrier parfait de 여러분 Dieu. 사업 걱정할 필요 없습니다. 하나님 정확한 시간에 하나님의 나라 이루어지게 할 Il n'y a 것입니다. pas besoin de vous inquiéter pour vos affaires, parce que Dieu va vous permettre son calendrier spécial où le royaume de Dieu va survenir. C'est ça la chose importante. 자, 이런 성전을 만들어라. C'est bâtir un temple pour cela. 이런 성전에서 24 그리스도의 언약, 이 건세의 불이 켜진 이 성전을 만들어라. Bâtir le temple où nous pouvons avoir l'alliance de Christ 24 heures, où le feu de l'Holocauste 피 continue à brûler. 언약을 드렸더니 출애굽했잖아요. 거의 이걸 Alors ils 누리라. ont saisi cette alliance et c'est Dieu qui a permis aux Israélites de sortir d'Égypte. C'est ça la signification 굉장한 de 얘기입니다. feu qui ne s'éteindra pas. 광야길 가는 동안에 성막에서 어떤 일이 일어났습니까? Pendant le voyage dans le désert, qu'est-ce qui s'est passé pour le 광야길 tabernacle? 가는 동안에 어떤 능력이 나타났습니까? Quel genre de puissance a été révélé? 이거 놓치지 말고 가지고 있으면 된다. Ne perdez pas ça de vue, vous allez vraiment saisir. C'est une chose vraie. 나는 여러분들 이렇게 걱정하는 것들 보면 내용이 진짜 막 너무 안타까워요. 진짜 하나님을 안 믿구나. 영적 세계를 전혀 모르구나. 이런 거 너무 많이 느껴요. Alors je ressens souvent, je vois des choses dont vous vous inquiétez, je me pose la question, est-ce qu'ils croient vraiment en l'évangile? Est-ce qu'ils connaissent la réalité spirituelle? Vous pouvez vraiment avoir la victoire, mais vous perdez tout 아무 de vue. Il 걱정할 거 없습니다. 딱. n'y a pas besoin de s'inquiéter de quoi que ce soit. 두 번째 Juste saisir l'alliance. Deuxième point, 성경을 잘 보셔야 돼요. regardez très bien dans la Bible. 출애굽기 40장에 나왔잖아요. Exode 40. 요 번제단에 불 24지요. Alors, on a l'offrande 출애굽기 comme holocauste qui 40장에는 보면 brûle 뭐라 24 heures sur 있습니까? 24. 성막 안에 등대의 Dans 빛 Exode 40, 24해라. 불 끄지 마라. donc c'est la lampe qui doit être 지금 allumée 이게 24 heures par 놓치면 안 jour. 되죠. 출애굽기 40장 1절에서 16절 나와 있어요. Alors, ne perdez pas ça de vue. C'est ça, Exode 40, 1 à 16. 이렇게 나온 겁니다. 이런 성전, 이런 교회가 필요한 거예요. On a besoin d'un temple comme ça. 그 다음에 또 하나 먼저 답을 써놓고 할게요. Alors, les autres choses, je vais écrire ça. 출애굽기 27장 21절에 나옵니다. 휘장의 뜰에 24불 밝혀라. 이런 Alors, il y 성전이 a 필요해요. le voile. 하나님 응답하시겠어요? 안 하시겠어요? 뭐? 널 여러분 덮을. 성경 자세히 보면 출애굽기 27장 21절에 나오잖아요. Alors, Exode 27,
이렇게 나옵니다. verset 21. 오늘은 주로 요걸 밝혔습니다만 이게 중요한 거죠. Le passage d'aujourd'hui, c'est sur l'Holocauste, mais nous voyons également la 성전 connexion. 번제의 규례입니다. Jésus 24 parlait des 그 lois par 불을 rapport à 끄지 마라. l'Holocauste. 그리고 Il faut 이 jamais que le 등대 feu de 불빛 l'autel 24 끄지 마라. s'arrête. 그 이유가 뭡니까? Également, le feu 지금 des 제사장들이 lampes, 이 불을 24 c'est 24 heures. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire le sacrificateur doit laisser les lampes 장막에 brûler 있는 continuellement. 모든 백성들 성도들이 이쪽을 향해서 기도하도록 만들어라. Et que toutes les personnes changent de direction vers le 정식기도도 tabernacle. 하지만 언젠가 성막을 et le 성전을 temple 바라보고 pour prier. 늘 기도할 수 있도록 만들어라. Il faut faire pour qu'ils puissent être tous en direction, 새 du 절기 tabernacle depuis 때는 leur tente. 전 백성이 모여라. pour qu'ils prient. Et également, spécialement pendant le 그래서 temps 회막이라. de festival, que tous se rassemblent. 중요합니다. Et c'est ça l'attente de la rencontre. 그리고 뭡니까? Pas d'autre. 휘장의 뜰에 불을 끄지 마라. La cour, donc il ne faut pas laisser 누굽니까? 이방인들이 구원받을 수 있도록. donc afin 휘장 que 뜰에 불을 절대 les 끄지 gentils 마라. soient sauvés, 나그네들이 ou 지나가다가 les païens, 기도할 수 있도록. afin que ceux qui passent, les 밖에 voyageurs, 시장에 puissent 불 끄지 venir 마라. prier. Pas laisser la cour soit être 아이들이 모일 수 있도록. sombre, mais que les enfants 이게 puissent 굉장한 venir 겁니다. se rassembler. C'est vraiment 이런 grandiose. 성전이 있고 여러분이 24할 수 있다면 모든 문제 해결돼요. Si vous ne pouvez ne pas perdre la vue, l'alliance et avoir 24 heures, vous allez vraiment tout surmonter. 여러분 이게 얼마나 행복한 일입니까? 진짜 이게 응답보다 더 중요한 응답이 뭐냐? 하나님이 지금도 어떻게 Alors vous voyez à quel point c'est vraiment béni. Quelle est la réponse à toutes les réponses? Comment Dieu œuvre maintenant? 성삼위 하나님으로 눈에 보이지 Dieu 않게 trinitaire est avec nous, invisible à l'œil. 여러분들은 지금 신분이 보좌의 축복을 누리는 신분을 가지고 지금 역사하십니다. Avec l'identité de peuple qui a l'arrière-plan du trône céleste, 여러분의 Dieu 권세가 œuvre. 뭡니까? Quelle est notre identité? 완전히 사단 흑암 이길 수 있는 autorité. 권세를 가지고 역사하시는 겁니다. Dieu œuvre avec cette autorité pour briser toutes les forces de Satan. 오늘 결론 두 번째는 오늘 레위 6장 10절 11절입니다. Le deuxième point de ma conclusion, c'est Lévitique chapitre 6, 10 à 11. 여기에 또 중요한 세 가지가 있어요. On voit des choses très 뭐가 importantes. Il y a 있습니까? deux choses. 제사장의 세마포 입고 하라 이렇게 나왔어요. Là, c'est le sacrificateur qui revêtira sa tunique de lin. 제사장이 보면 거기 왜 세마포를 입고 해라. Mais pourquoi le sacrificateur doit porter 그 une tunique de lin? 세마포에는 12지파의 이름이 기록되어 있는 흉패가 있습니다. Pour le sacrificateur, 굉장히 중요한 이야기죠. l'éphod avec les 이 12 tribus 속에는 inscrites. 제사장 24가 나오고 여러분의 기도 24가 나오면 다 포함되어 나오는 거예요. Ici, c'est là où il y a ces 24 heures et nous tous, nous pouvons également trouver le mystère de 24 이런 heures. 성전을 만들어라. C'est faire le temple pour 그러니까 cela. 그때는 어떤 응답이 이제 옵니까? Quel genre de réponse résulte? 이때부터 어느 날 25의 응답이 딱 오는 겁니다. Un jour, la réponse de 25 heures sera 그걸 보고 révélée. 하나님의 나라. Et c'est le royaume de Dieu qui survient. 참 이러면 이제 끝입니다. 누가 말릴 겁니까? Si c'est le cas, c'est fini 이때부터 parce que personne ne peut 뭡니까? bloquer ça. 보좌의 응답이나 하나님의 나라. Le royaume de Dieu, Oh, le il trône nous céleste, il faut se réjouir de ça. 그래서 24 성전은 불을 켜라. Donc, pendant 24 heures, que les lumières 그러니까 brûlent. 다민족들이 이마누엘 교회, Éclaire le 서울, temple. 부산, 울산 전 세계로 쫙 모여들도록 말이에요. Que les personnes multiethniques se rassemblent à l'église Emmanuel, Busan et Séoul, Ulsan. 몰려와서 은혜 받고요. 아이들이 만약 각인 바꾸고 말이요. 이런 일이 벌어지는 거예요. Le feu de Dieu va survenir, les enfants vont venir, et les racines, 영적으로 les 어려움 당하는 empreintes vont 사람들이 changer. 몰려와서 치유받는 역사가 일어나고 24.
L'œuvre va se mettre en place, les gens qui souffrent spirituellement vont recevoir la 그걸 guérison. 기도하셔야 됩니다. 24 heures, il faut vraiment 그럼 prier pour ça. 여러분이 이 응답을 먼저 받아요. 이 응답이 딱 와요. Et recevoir cette réponse en premier pour nous-mêmes, ce sont des réponses qui vont venir. 잘 이해하시면요, 굉장히 편해질 겁니다. Si vous comprenez correctement, les choses seront 저는 faciles. 이걸 이해하고 나니까 뭐가 하나면 뭐 그렇게 뭐 조급할 게 뭐 있냐? 없어요. Après avoir compris ça, n'avais pas de 기도 besoin 제목도 필요 없다니까요. d'être pressé ou 그냥 de 내가 sujet de prière 하나님의 spécifique. 은혜 누리고 있으면 제목이 생겨요. Après avoir m'être joué de la grâce de Dieu, les sujets de prière se sont formés. 제게 응답 오는 걸 가지고 설교를 해야지. 내가 뭘 주워 가지고 하면 안 되잖아요. Je dois donner des messages, des sermons sur la réponse que Dieu me donne. 여러분 생애 가장 중요한 그겁니다. 이제 이 축복을 누리고 있으면 중요한 응답을 주실 겁니다. C'est ça qui est vraiment important. Si vous saisissez l'alliance, Dieu va vous donner des choses 그러면 importantes. 이번 내일 모레 우리 조선 대회 때 나온 메시지입니다만은 절대로 사람이 막을 수 없고 뺏어갈 수 없는 응답이 있다고 하죠. Je vais en parler dans la conférence mardi à Busan. Dieu nous a donné 이 une chose 언약을 que personne ne peut vous 여러분 ravir. 붙잡고 지금 성전 넣고 기도하셔야 Nous 돼요. allons vraiment saisir ce sujet de prière pour le tabernacle. 하나님이 누구를 찾아 Et 응답하시게? qui Dieu va-t-il utiliser? 이거 Ceux qui 깨달아. réalisent cela. 번제단 불이 24 켜져 있는 C'est l'Église qui possède des offrandes 많은 사람들이 pour 기도할 수 있도록 이 l'Holocauste. 등불이 켜져 있는 교회. en tout temps. Et qui a également les lampes 많은 allumées 24 heures. 이방인들 렘넌트 나그네들이 와서 기도하고 치유받을 수 있는 교회. Et également tellement de personnes du monde entier, des voyageurs viennent 이런 pour prier. 성전을 Il faut vraiment 준비하자. préparer ce temple. 그러면 여러분에게 응답 올 Et 겁니다. également la réponse va venir. 늘 가지고 있어야 됩니다. 요셉이 어디 있냐 따라 하나님은 응답의 방향을 잡았어요. Par rapport au lieu où Joseph était, c'est Dieu qui 요셉이 lui a donné la réponse. 하나님이 어떻게 응답하셨냐를 방향 잡은 게 아니고 요셉이 어디 있냐 따라 하나님이 방향을 잡아요. C'était pas que Joseph créait des choses dans sa propre direction, mais Joseph, partout où il allait, c'est Dieu qui a bougé et fait bouger ses réponses. Donc il faut vraiment recevoir la force 영적인 힘을 spirituelle pour 얻는 cela. 사람은 다릅니다. 여러분 진짜 영적 힘 얻어야 흑암을 이긴 역사를. Les gens avec la force spirituelle sont différents. Seulement avec ça, on peut surmonter l'œuvre de 오직 Satan. 유일성제 정영다. 지금 딱 Nous 붙잡으시죠. allons vraiment recevoir la réponse de seulement l'unicité, la recréation. 그래서 약간 자, 아침에 일어나시거든 쉽게 하세요. 정식기도 조금 시작하세요. Lorsque vous vous levez le matin, c'est juste commencer un peu la prière à l'heure fixe. Vous pouvez le faire, n'est-ce pas? 눈 떴을 때는 일부러 내가 아침 눈 뜨고 이 언약 붙잡고 내가 24하나님의 은혜를 기도하고. Tout ce qu'il faut faire, c'est de se lever le matin, ouvrir l'œil et puis commencer la prière à l'heure fixe et commencer à 그리고 기도 Dieu 제목이 만들어질 d'œuvrer 겁니다. dans votre vie 만들어지면 24 heures sur 24. 그래가지고 또 이렇게 하시고. Et alors, le sujet de prière se forme et vous continuez à prier avec ça. 특히 우리 렘넌트 때는 아주 중요합니다. C'est vraiment important pour nos remnants 여러분 maintenant. 조금밖에 안 했는데 나중에 어른 되어지면 계속 응답 와요. Sans doute, vous avez essayé juste un peu, mais vous allez devenir adulte, les réponses vont 또 continuer à venir. 밤에 잘 때 조금 이렇게 하고. Également, lorsque vous dormez un peu, 그러면 해도 응답 même si 와요. vous faites ça, les réponses vont venir. 그리고 저 같은 경우는 이 눈을 딱 뜨면 바로 이제 나올 때까지 기도 계속하는 거예요. Pour moi, dès que j'ouvre les yeux, je commence à prier jusqu'à ce que je franchisse la porte. Et vraiment, j'aime beaucoup ça. 그리고 이제 딱 잠잘 때는 저녁에 누우면 이제 기도 시작하거든요. Lorsque je me prépare pour aller au lit, 약간 약점이 그래 잠이 je 깨버려요. continue à prier. La seule faiblesse que j'ai, c'est lorsque je prie, 그러면 좀 있는데 왜냐 진짜 je 기도하면 deviens 은혜 de plus en 받고 plus 잠 깨버린다니까. réveillé et puis je ne peux pas dormir. Et puis, 그리고 그게 제일 좀 내게는 지금 숙제예요 지금. 나머지는 il y a 뭡니까? des choses sur lesquelles je travaille et puis le 모든 reste. 현장에는 하나님이 함께하시는 축복이 숨겨져 있기 때문에 그거 보는 눈이 열리고 누리는 겁니다. Sur tous les terrains sur lesquels nous sommes, c'est Dieu qui est avec nous, avec vous. 그러면 Si je 그게 rejoins cette bénédiction sans, 어떤 결과가 오겠습니까? et voir 어느 24 heures se mettre en place. 여러분 앞에 아무도 막지 못하는 하나님의 나라. Un jour, les réponses du royaume de Dieu vont venir dans votre vie et personne ne 어느 peut bloquer 날 ça. 골리앗이 나타났는데 다윗은 쉽게 이겼어요. Un jour, que Goliath est venu 어느 face à 날 Israël. 아람 나라 쳐들어왔는데 싸우지 않고 이겨버렸어요. Un jour, l'armée araméenne
딱 이런 답이 오면 menacé 이게 하나님 Israël. 나라입니다. Et la nation 어느 d'Israël a 날 여러분이 자녀가 어디 vaincu sans même 갔는데 combattre. 다니엘처럼요 모든 문제 해결하는 주역으로 딱 서게 돼요. Tout comme Daniel, vos enfants vont aller en société et un jour Dieu va leur permettre de voir 어느 et 날 recevoir des 여러분이 réponses pour sauver le 말이죠 monde. 이 기도했던 조그맣게 안 한 건데 그게 현장에 가면 성취가 되기 시작해요. Il faut juste prier un peu, même ici, et Dieu va vous donner une grande réponse 이 기도가 d'accomplissement sur vos 시작되기를 terrains. 주 예수 이름으로 Je vous bénis au nom 축복합니다. du Seigneur Jésus-Christ. Vous allez vraiment expérimenter cette prière. 기도하겠습니다. Prions. 하나님 우리에게 큰 힘과 능력으로 역사하심을 감사드립니다. Merci de ce que tu œuvres par ta puissance. Tu nous as promis 등불을 끄지 않는 d'œuvrer par ta parole 성전을 et ta 짓게 puissance. Que 해주옵소서. nous puissions construire le temple où on ne 우리 va jamais 개인에게 voir 불이 la 꺼지지 lumière 않는 s'éteindre. 하나님의 참된 능력을 누리게 해 Permets-nous de 주옵소서. réjouir de la puissance véritable de Dieu. 지금 이 시간도 주의 정돈 있는 Nous ne 곳에 voyons 하나님의 pas 나라 le feu des 이루어지기를 centres sur nos propres 기도합니다. vies et s'éteindre dans nos propres vies. Et le royaume de Dieu s'est 예수 그리스도 établi. 이름으로 Au nom de Jésus-Christ, nous prions. Amen. 아멘.